See sama Staapli 10 maja siin paikneb vahetult meie kõige esimese rajatud siis uuselamu kvartali, Staapli kvartali kõrval. Ja seetõttu see oli selliseks loogiliseks jätkuks või isegi üheaegselt tegemiseks meie esimesele uuselamu kvartalile. Võib-olla siin sellised keerukused tekkisid ka eelkõige paperimajanduse ja ehituslubade poole pealt, aga õnneks kõik said siin ka ehitaja ja projekteerija kaasabil lahendatud selliselt, et need autentsed siis nii-öelda väärtused, mis tegelikult on ju hindamatud, need sai säilitatud ja sellised ametkondlikud takisused said ületatud. Vana säilitamine siin moones oli selles mõttes jällegi lihtne, et seda oli selgelt eristavutav sellest nõukogudeaegsest kihistust. Ja mis oli juhtunud, oli see, et need nõukogudeaegsed konstruktsioonid olid kas hävinud või väga heas korras ja ikkagi veel toimivad. Ja neid toimivaid osi siis prooviti siin niimoodi ilusti eksponeerida ja näidata, et nii fassaadil kui siseruumides on siin niisugused detaile alles jäetud, mis siis iseloomustavad jällegi selle laevaremondi tehas number 7 lugu. Siin on suured kaaravad, väiksed kaaravad, keskmised kaaravad ja ka kandilisi aknaid, et kõige selle koos toimima panemine koos muinsuskaitsega võttis peaaegu et pool aastat ja lõpptulemuseks on see, et muinsuskaitse hindas ka seda nii kõrgelt kõike, mis me tegime, et nimetas aasta preemiate kandidaadiks. Ehitajaga, kellega meil selleks ajaks olid juba sellised positiivsed kogemused eelmiste objektidega olemas, sujus koostöö võib juba öelda traditsioonikohaselt hästi. Kõik probleemid said üks partneri abiga meeldivalt lahendatud ja täna võib öelda, et kõik on rahul.